Yayınımıznı devam etemiz, sayğılı dostlar, Milliy hazine rubrikasında aydınlatılğan mevzunı endi tolusınen ve tafsilâtlı malümatnı siz Miras programmasında seyir ete bilesiñiz. Bizim programmamızda ise musafirler bar. Biz de kene de, tamam, milliy hazinemizge diqqat ayıramız, mirasımızğa da diqqat ayıramız. Yani bizim güzel bir bayramımızğa, endi aytqanımız köre, oktâbr 28-inde Qartanalar, qartbabalar künü Rusiyede qayd etile. Bu sebepten bizim studiyamızda güzel bir qoranta vekilleri, İsmailovlar qorantası vekilleri Anife hanım İsmailova ve onıñ torunı Selim İsmailov. Selâm aleyküm! Hoş keldiñiz yayınımızğa, hoş keldiñiz studiyamızğa. Nasılsıñız? Şükür Allahqa, Allahnıñ yardımınen bugün mına siziñ studiyadañız. Qurmandan keldiñiz bizge, yahşı yetip keldiñizmi? Şükür Allahqa. Yollar yahşı edi, kelip çıqtıq. Saba qavemizni içip, doğru yolğa çıqtıq. Maşallah sizge. Endi bugün qartlar künü dediñiz, qarba bitalar künü dediñiz. Bugünki künnen bütün vatandaşlarımnı, qartlarnı, yaşlarnı da bu bayramnan hayırlayım. Alla qartlarımızğa qaviy ömür bersin, sağlıq-selâmetlik bersin, yaşlarımızğa da sağlıq bersin, birinci sağlıq. Episileriniñ qorantalarında, sofralarında nimet, evlerinde bol bereket. Yüzlerinden tebessüm bir vaqıt eksik olmasın. Allahtan isteyim, qartlarımız izzet-ürmette olsunlar, yaşlarımız hızmette olsunlar. Ne de güzel sözler, elbette. Anife hanım, bugün tamam siz aqqında biraz laf yürsetmege isteymiz, yani qorantañız aqqında biraz tarihıñıznı tarif etseñiz. Elbette, pek meraqlandıra. Yani İsmailovlar qorantası, öyle aytayıq, nedir? Yani nasıldır bir qoranta? İsmailovlar qorantası, men sizge aytsam, addiy bir qoranta. Kimseden artqaçlığı da yoq, kimseden eksikligi de yoq. Allağa şükür, ömür arqadaşım İsmet İsmailovnen beraber üç evlâdımız oldı. Üç evlâdımızdan altı dane torunımız bar. Maşallah. Olardan işte balalarımız öz işlerini taptılar, çalışalar. Mına biz de torunlarımızğa biraz yardımda bulunamız. Olarğa işte qolumızdan kelgeni qadar yardım etmege tırışamız. Birinci, ebet, qorandamızda nasıl? Qorandamızda birinci insaniyetlik degen şeyni pek bu şeyge biz diqqat ayıramız. Çünki insan olıp doğdıq, insan olıp da yaşamaq kerekmiz. Doğrudır. Büyüklerimizge sayğı, ürmet köstermek kerekmiz. Bularnı biz yaşlarımızğa, oğlanlarımızğa, qızlarımızğa, torunlarımızğa aytamız. Ebet, sayğı, ürmetsiz yaşayış pek qıyın. Dostsız yaşayış qıyın. Dostlarımız çoq olsun deymiz. Allahım bizlerni epimizge dostlarnen, hayırlı insanlernen qonuşmağa, dostlarnen subetleşmege nasip etsin. Çünki tatlı söz, pek sevem tatlı sözni. Tatlı, bir tatlı söz, bir sevgi, ürmetnen bir subetdeşiñe baqsañ, anavı bir insannı yaşayışını deñiştirmek mümkün. Kerçekten de. Onıñ içün biz Balalarğa er vaqıt aytam, balalar, birevnen laf etkende, külip laf etiñiz, olarğa sevgi, ürmetiñizni kösteriñiz, o vaqıtte siziñ de ürmetiñiz o qadar artar, deyim. Ana öyle işte, yavaş-yavaş qorandamıznı öyle Terbiyalaymız özümizcesine. Eyi. Bilemiz ki, siz bir videonı azırladıñız, em de biz içün, em de seyircilerimiz içün. Keliñiz, bu videonı baqayıq, eger de rejissörlarımız şimdi yardım etse bizge, soñra ise subetni devam etermiz. Eteginden qanatlandım. Yavuz duşman yurtumızğa soqulğandan, Vatan içün uruşlarğa sen atlandıñ. Yavuz duşman yurtumızğa soqulğandan, Vatan içün uruşlarğa sen atlandıñ. Amet han, köklerde sultansıñ, Amet han, tillerde destansıñ. Amet han, şüretiñ sönmeycek. Ebediy yaşaycaq insansıñ. İşte mına böyle videonı seyir ettik. Selim, nesложно догадаться, что видео было создано в связи со столетием дважды Героя Советского Союза Амет-Хана Султана. Кто помогал тебе в создании этого видео? Э, в этом видео мне помогала Мария, Мария Александровна. Она э, это видео снимала угу. и склеивала для того, чтобы его склеила. Угу. А для чего было создано это видео? Это какая-то конкурсная работа или где-то презентовалась, возможно, на линейке, в школе, на уроке? Это вообще была конкурсная работа для участия в конкурсе. Угу. Ага. Э, долго готовились? Ну, в принципе, неделю примерно. Мгм. А песню ты эту учил э, или уже давно знаешь? Я эту уже давно песню знаю. Мгм. Э, В каком ты классе ты учишься? В седьмом. В обычной школе седьмом, а в музыкальной школе четвертом. Музыкальная школа по классу скрипка, вокал. Скрипка, э, скрипка первый, э, ну, я только второй урок, получается. А вокал то четвертый год и фортепиано тоже четвертый год. Maşallah, Maşallah. и vokal, и skripka, и fortepiano. İstidatlı torunıñız bar, Anife hanım. Alla er kesge qısmet etsin able torunlarnı. Bu bilesiñ nasıl quvanç, sevinç. Baqam kimerde pianinoda çala, parmaçıqlarınen men aytam, Selim, bu ağır iş. Er bir nemenen businka, yani boyuncaqlarnı sen bir yerge tizesiñ deyim. Notağa baqıp, olarnı tizmek, ebet, er kes etip olamay o şeyni. E, tırışamız işte, belkim bir şeyler olıp çıqar dep. İnşallah. Ne bermegeni Allah, elbette, böyle aytılır. Anife hanım, ya böyle bir künde, yani qartanalarnıñ, qarbabalarnıñ aslında rolü ne qadar müim olğanını tarif etseñiz? Yani ne içün mına yaşlar er daim büyüklerge kelmek kerekler, bir de bir belki de qoranta tarihını soramaq kerekler? Ne içün bu müim? Qartlar, yaşlar yaşaycaq ömürni qartlar yaşap keçken. Balalar kitapta oquğan şeylerni qartlar uje yaşap keçken. Onıñ içün er bir qartlar ev olğan evniñ bereketi başqa, qartlar olğan evniñ terbiyası başqa. Tek men özüm içün aytmayım, er kes içün öyle. Çünki qartlar endi er bir şeyni terazige qoymağa bileler. Er bir şeyni qaysı vaqıtte nasıl işletmege bileler. Ebet, olarnı biz bu yaşlarğa ögretsek, olarğa da biraz yengilce olur da. Ebet. Onıñ içün qartlarnıñ rolü büyüktir deyim. Men ale daa bu yaşqa keldim, alâ daa anam, babamnıñ aytqanlarını misal ketirip aytam torunlarıma. Rahmetli qarbabañ böyle dep aytqan edi, anam böyle dep aytqan edi, qaynanam böyle dep aytqan edi. Er bir adımıñda o şeyler kerek ola. Bala terbiyası içün qaynanamnı aytıp keçmege isteyim. Yedi balanen qalğan, babaları erte keçingen. Soñ ayt edim, Ana, siz yedi balanı aqaysız, bir özüñiz nasıl terbiyelap çıqardıñız? Balam, dey edi, bir balağa ayta ber, ayta ber. İlle bir şey olmasa, bir şey onıñ qulağına kirer ep bir. Ep bir o şeyni o añar bir vaqıtlerde. Bir kerek yerinde o şeyni de o qullanır, dep ayta edi. Ana şu olarnıñ, büyüklerniñ aytqanını biz qullandıq. Bizim aytqanlarımıznı endi bu yaş nesilge yavaş-yavaş qulaqlarına Qoymağa tırışasıñız. Tırışamız, da. Siziñ qorantañızda aileviy bir adetler barmı? Tek siziñ qorantañızğa belki ait? Belki bazı bir aşlarnı pişiresiñiz? Yani, Bayramlarnı öz nasıl ev. qayd etesiñiz? Bizim özümizniñ qorandamızda men evelden özüm evimde olğanda öyle adetim bar edi. Üç ağa-qardaş, anam bir azbarda yaşay edik. Cumatersi künü temizliknen oğraşa edim. Bazar künü olsa, bir yahşı bir lezetli aş pişirip, aptelerimiz, ağalarımız toplan edik. Mına şu tedbirlerimiz, yapqan işlerimiz alâ bugün qullanamız. Er bazar künü bizde oğlum ocaqta yahşı bir lezetli aş pişire, bütün qorandamıznen oturıp aşap içemiz. Torunımız bizge çala, yırlay, bizni şeñlendire, avle etip raatlıq künümiz keçe. Yani Men bilesem, siziñ bayram. torunlarıñıznıñ ailelerinde de endi kelecekte tamam öyle adet olacaq. Elbette, ona Er ümüt bazar etemiz. künü, demek ki, sizde bayram, Bayram. aile toplana. Aile, er birisi bir yerge toplanıp, bayram kibi keçiremiz. O arada bir musafir de kelse, bayramğa daa da bayram qoşula. Maşallah. Çünki biz pek musafir sevemiz, musafirsiz olmaymız. Qısmet olsa, buyurıñız, bazar künü kelseñiz, endi bir şeyler. Böyle sözlerden soñ endi tek buyurmağa qaldı, men bellesem. Buyurıñız, keliñiz, pek memnun olurmız. Davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Davetiñizni qarşılaymız, qabul etemiz, elbette. Qısmetimiz olsa, yolumız açıq olsa, biz mıtlaqa keleriz. Elbette. Biz bilemiz, Selim bugün bütün vatandaşlarımızğa bir bahşış azırladı, nebolşoy muzıkalnıy podarok. Men bilesem, böyle bir netice, böyle bir şey bitireyik, e, böyle bir şekilde, yani muzıkal bahşışnen bitirecekmiz. Anife hanım, Elbette, daa bir kere bu bayram endi hayırlı olsun sizge Allah razı deyik. olsun. Elbette, Selimge de bu bayram hayırlı olsun, çünki böyle bir güzel bitası bar. Bizni bugün kelip quvandırdıñız. Ep Alla sağlıq, selâmetlik bersin, uzun ömürler, ana Vatanımızda çoq yıl yaşamağa Alla qısmet etsin. Sağ olun. Torunların toylarını körmege, torunlardan torun köymege Alla Amin, qısmet ya etsin, Rabbim, elbette. cümlenen beraber. Alla sizlerniñ işleriñizge de qolaylıqlar bersin. Çoq sağ olun. Alla yardımcı olsun. Tek sizge bir ricam, bir vaqıt toqtamañız. Er vaqıt inkişaf etmege tırışıñız, öz üstüñizde ziyadece çalışıñız, ana o vaqıtte siziñ işiñiz ürmette, özüñiz izzette olursız. Tırışacamız. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Ve, ürmetli dostlar, endi böyle bir güzel bütün qartanalarğa ve qarbabalarğa bahşış tamam Selim beyden yañğıracaq. Nasıl bir yır olacaq? Kakaya pesnâ? Dağlar. Dağlarğa bardım. İşte, saña söz, Selim. Buyur. Dağlarğa bardım, bol nefes aldım, Qaya taşnıñ, deñiz bağnı köñlüñer sardım. Onıñ avası, onıñ seyfası, Eger menden sorasañız, diñleñ avası. Bu dağlar güzeli, bu bağlar güzeli, bu diyar güzelidir. Bu deñiz güzeli, bu qırlar güzeli, bu Vatan bizimdir. Dağlarğa bardım, hayalğa daldım. Yaşlığımnıñ dostlarımnıñ men hatırladım. Onıñ avası, onıñ seyfası. Eger menden sorasañız, diñleñ avası. Bu dağlar güzeli, bu bağlar güzeli, bu diyar güzelidir. Bu deñiz güzeli, bu qırlar güzeli, bu Vatan bizimdir. Tamam, böyle bir güzel neticemiz olacaq, ürmetli dostlar. Çoq sağ ol, Selim. Saña da muvafaqiyetler, muzıkal mektebindemi olsun, adiy bir mektepte olsun, yahşı oqup da, yahşı terbiye, tamam, yahşı terbiyeden biz endi eminmiz, kelecegiñ parlaq olsun ve, elbette, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sizge hayırlı künler. Hayırlı künler, güzel keyfler tileymiz. Er daim qapılarımız açıq. Siz de buyurıñız. Sayğılı dostlar, bizim yayınımız ise devam ete. Keliñiz, nevbetteki Ana tili rubrikasını beraberlikte seyir eteyik.